En France, la Swift, c'est la poule aux œufs d'or de Suzuki. La citadine craquante et accessible s'octroie la place de numéro 1 des ventes devant le Vitara et l'Inis, avec en moyenne 10 000 exemplaires vendus. Dans le monde, elle est également une star, avec près de 9 millions d'exemplaires écoulés depuis son introduction sur le marché en 2004. Quand un produit fonctionne, il ne faut pas s'attendre à une révolution. C'est pourquoi la nouvelle génération de Swift respecte scrupuleusement le cahier des charges initial, à savoir proposer une longueur et un gabarit contenu. Cette génération, bâtie sur la plateforme de l'actuelle, mesure 3,86 m et affiche un poids de départ sous la tonne. Comparée à ses concurrentes traditionnelles comme les Peugeot 208 ou les Renault Clio, la japonaise fait figure de ballerine. La Swift conserve son style chic qui a fait le succès des précédentes générations. On retrouve la calandre ovale noire, les feux de jour en forme de L, mais le design devient plus minimaliste. Les rondeurs laissant place à des plis et des arêtes de carrosserie. À l'arrière, les évolutions sont un peu moins percutantes. Les feux à 3 étages et le bouclier ont été revus. À bord, la présentation se modernise. Les plastiques durs à la japonaise sont toujours présents en nombre, mais ils sont davantage mis en valeur par des assemblages de couleurs. La Swift conserve ses fondamentaux, compteur à aiguille, rangement traditionnel mais bien dimensionné, position de conduite instinctive et commande qui tombe facilement sous la main. L'écran multimédia grandit et atteint désormais 9 pouces. Alors c'est pas le plus rapide et le plus intuitif du marché, mais il a une présentation plutôt facile et simple. Il présente aussi l'avantage de disposer des connectivités Android et CarPlay sans fil. Et enfin, la Swift gagne de nombreuses aides et assistances à la conduite afin de se mettre en conformité avec la nouvelle réglementation européenne qui rentrera en vigueur en juillet prochain. Ainsi, la Swift adopte la détection des cyclistes et des piétons, une alerte de collision latérale, l'alerte de somnolence, le régulateur de vitesse adaptatif et la détection d'angle mort. Ces assistances font mécaniquement grimper le prix de vente qui flirte désormais avec les 19 000 €. Malgré sa longueur contenue, la Swift offre un espace correct aux places arrière pour 2 adultes. À 3, ce sera un peu plus compliqué, notamment en raison du tunnel de transmission présent pour la version 4 roues motrices. Quant au coffre, avec 265 litres, il ne fait pas de miracle et se place dans la moyenne basse de la catégorie. Au lancement en France, la Swift sera disponible avec une unique motorisation, à savoir un 3 cylindres essence atmosphérique à hybridation légère de 81 chevaux. Ce système convertit en électricité l'énergie cinétique générée lors de la décélération, la stocke dans la batterie lithium-ion pour assister le moteur lors de l'accélération, améliorant ainsi le rendement énergétique. La Swift, c'est une voiture rationnelle qui assure dans son domaine, à savoir la ville. C'est une voiture légère, maniable et peu encombrante. Du coup, une micro-hybridation suffit, pas besoin de motorisation compliquée. Et le petit 3 cylindres, malgré son faible niveau de couple, il assure plutôt bien. On a des relances vitaminées, une belle élasticité et surtout, il est bien secondé par cette boîte mécanique qui est très agréable à utiliser avec des rapports courts. Et qui dit voiture légère dit consommation basse, et pour le coup c'est réussi. Associé à la micro-hybridation, on a relevé une moyenne de 5,6 litres au 100 km, ce qui est tout à fait raisonnable, et en plus on a des faibles émissions de CO2 qui permettent à la Swift d'échapper au malus écologique. Le comportement routier, c'était l'un des points forts de l'actuelle génération, et bien bonne nouvelle, c'est toujours le cas. La voiture est maniable, légère, facile à prendre en main, prévenante. On a une bonne motricité, une bonne assise sur la route. Dans les virages, on a une bonne tenue également. Alors certes, c'est un petit peu ferme, mais pas inconfortable. Le seul point noir, c'est peut-être l'insonorisation qu'on aurait aimé un petit peu plus poussée, notamment sur les voies rapides. Il est possible de renforcer le confort de conduite avec une boîte automatique CVT. Enfin, et c'est une rareté sur le segment, les clients auront le loisir d'opter pour la transmission intégrale All Grip, qui reste unique sur le créneau des petites citadines et très prisée par nos amis résidant en montagne. Autre petit grief, les aides à la conduite et les éléments de sécurité. Rassurant, mais omniprésent. Si le poids et le gabarit restent contenus, les tarifs, eux, augmentent. La Swift de base est accessible à partir de 18 990 €, soit le prix d'une Clio, plus grande et plus polyvalente. Toutefois, il faut garder à l'esprit que la japonaise ajoute à sa sobriété et ses très bonnes prestations de citadine un équipement très fourni assorti d'une garantie de 3 ans.